Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya zedún bái inde koumor hédmot gorór. Koumolla, hókolla, raitolla, dinolla. Allah tabaraka wa taala onorar hédmot kobul gorí louk. Onorar hayat daraz gorí douk. Dilor muradore fura gorí douk. Toi hamanir mazé borkot douk. Toi mor bái, onoralla dilor sáñte dua gorir. Allah tabaraka wa taala onorar mehénnotore rai borabor bec no goribo, ze zeddúr goijjó, heddúr faiba, duniyait faiba, ahératot faiba. Onora firi. Hiyar baade zine koumor mukhalef goródde, koumor nam dóri oro, onorare Allah taala hálak gorouk. Onorare hedayot dua nai, hedayot tuáñralla no aibo. Tuáñrare ehón añárattún sáza diya foribo de. Ze zeddúr goijjó, heddúr sáza. Toba gorí oro zodi aiyó dóile, tóile Allah zodi maf gore, tóile añára maf gorim. Ar noóile onorar háin nai. Kiyólla? Onora zedún ham goijjó, iín de asé kafir buzá no foribo. Héndilla ham ókkol goijjó, kiyólla? Nizor de asé moncayi, moncayire salaibólla, moncayi mozin solibólla, cóitanor amolore, ar cóitanor amolore dóri oro, cóitanor amol mozin solibólla, hé? Koumore duha dibólla, koumore bisibólla. Toi zin gorór, onora hín Allaye moncayi ebadot kobul nai. Moncayi goróde hín Allaye kobul no gore. Zibar torika loi gore, Allar hukum nobir torika loi, híbare Allaye kobul gorí de. Híyanore ar iyót asé, fura Rohingya zin mumin ókkol asé, muttaki ókkol asé, ítara kobul gorí de. Baki Rohingya hono kobul no goille goruk goi, goille goruk goi, no goille no goruk goi, zitara to din hára gole, hín Allah to hono bafa no gorer. Ar onora ettefak, ettefak goró diya, ettefak zin on asé, ógiye goi. Zin mumin ókkol asé, ettefak ógiye goi, tarare ettefak hoileyo hono foribo, no hoileyo hono foribo. Híne Allar rastat zaiyóre moribo de. Allar rastat mazé zan dibo de. Hon tara? Mumin ókkol. Muminor hono hoó no zar. Nafar musolmanor hono hoó no zar. Toi mor bái ain, beggúne toba goró. Beggúne añára toba gorí. Toba gorí oro Allar hañsé ruju ói, Allattú hedayot tolob gorí. Kessú kamiyabi mazé zaibolla, gulami mazé no táibolla, azadir uzu kéyal gorí. Azadi zedin óiba, hédin tuáñrar dilor muradore Allaye fura goribo, hédin de asé tuáñr beggún thík ói zaibo goi. Ehón zedún goró beggún golot. Inor mazé no duniyait faiba, no ahératot faiba, kessú no faiba. Ehón mor bazi ókkol, bái ókkol, zin rifujir mazé koumore gumra goró. Onorare hás gorí hoó zar. Decor mazé rabatagiri gorí oro koumore gumra goijjó, cúd hána cíkaiyó, ricwot hána cíkaiyó, koumore de asé alem ókkol, alem ókkol kini loi loi koumore de asé gumra banaiyó. Onorar torika hín beggún koume zani fani baade, zani baade, koum ibare hondilla goille hondilla óibo de. Ín zani baade mumin ókkol Allar rastar mazé háitte loi tík. Onora buzódde, añára inore inda goille inda ói zaibo goi, ín hótom gorí fariyum, ín buzór falla. Honodin no buziba. Honodin no buziba. Yián Allaye salat de hókumot. Duniyar mazé zedún hókumot asé, dec, beggún salat de Allaye. Allaye ei milletor mazé fol banai no fare. Kiyólla en gore, tuáñre zulum kiyá for, cánti kiyá for, in kiyólla, tuáñrar amol loi oro. Amol loi oro for de zulum. Aijja Bangladecot zulum gorer onorare. Kiyólla goredde? Tuáñrar amolor duara. Tuáñrar bútottu ricwot kur nille, jut kur, gús kur nille, hé? Koum besoya nille, dahait nille, goru moic boni giyé goi, étolla tuáñra zulum goredde. Te étolla inore sáf gorí hótom goríbolla rasta ziyán niki asé, yián hone banai diyé, Allaye banai diyé Kuranor mazé. Torika yián Allaye dóri diyé. E torika yiánor mazé uçíbolla beggúne kucíc goró. Ar to hono party zorur nai ar. Lagai za goijjé ta fura giyé goi. Ar to ehón hókumot. Arkan Rohingya Salvation Army, Arkanor zominor hókumot. Zitara mumin ókkol asé, hítara hókumot. Ziya goribo, tara goribo. Lidar banaile tara banaibo. Zimmadar banaile tara banaibo. Ze hono ham gora fore, tara goribo. Tara gurutto, tara mucawara loibo. Ar zedún de asé, gumra ói giyé goi. Gumrar uzu, gumrar rastar uzu, dinore bisi, koumore bisi oro, fek salaite sor, onora Allar hañsé toba gorí oro, koum bonibolla kucíc goró. Ar noóile duniyait no faiba, duniyait no faiba, ahérat no faiba. Jahannamot zaiba. E hotá bái, hás gorí, rifujir mazé onora ze torika niki tuáñra dinor hóbor, milletor hóbor, meeting millete añára fai. Tuáñra rifujir mazé ze torika niki bano, torika hín felai dogói. Ar dui paisa loi oro, nizor imanore bisi no felaiyo, nizor izzotore bisi no felaiyo. Onora añára Bangladecor hókumot, pablik zindigi asé, hínore beci beci izzot ehteram gorí. Kiyólla tará yó zate musolman, musolman hísabe, musolmanor namare izzot gorí di, ehteram gorí di. Aijja Bangladecor hókumot zodi añárare saito, yar age to dui tin bosór refuji, tará zodi añárare, añárar dec faibolla, hók faibolla, right faibolla zodi tará zodi mehénot goitto, añárattú e kotol hoin hán hoitto ya. Tin mottomma hodún manúic kotol agottu óiye, e har duara óiye? Bangladecor duara. Bangladece honodin tuáñrare añárare hók faito no dibo, right faito no dibo, gulam raikbo, kiyá tará beca kina bebsa no solibo onori. Te bebsa iyanor mazé bana hono Bangladec asé to no. Rohingya dalal fúañti mile ya. Tóile hétolla, mor báiyain ókkol, onora rifúzir mazé asó, toi abas di no faró diri, hókkor abas di no faró diri, Bangladec dóri zargói, ziyór gola rongor rengor abas di no faró diri, mogor abas di no faille onora hókkor uore táko. Tará ziyán hoó, Bangladecor hókumote ziyán hoó, híyan hodán maniba de. Tará hodún tuáñra háidda aní diye, baade háttun age táki oro. Tará cótor mazé tin borat gorí oro, dui borat tará hár, ar borat tuáñra de diya, híyanolla gorí tuáñrattu ekkán gorí tará hotá mana fáñgara foribo. Óttu maniba de, bútore no. Héndilla gorí oro sola foribo de. Tóile, mor báiyain ókkol, ebar mazé yó zodi Bangladecor zimma diyóre zodi tuáñra zodi Bormat fáṭaibálla zodi duniyai goró de, híyan bilkúl tuáñra maiccé nai, híyan mazé tuáñra razi no óiba. Duniyaittú aiyóre fáisala gorí zaibo. Añárar mosala yián duniyaittú aiyóre fáisala gorí zaibo. Toi híyan hoiba de. Bangladecóre engori dibolla, Bangladecóre asé tuáñra bisibálla, tuáñrattu mai party bana buli hoibo, on hoibo, en hoibo, duha dibo, híyan mazé tuáñra razi no óiba. Zodi razi ódde óile, onora hone Bangladecór mazé tái no fariba de. Hámaká to zoi foribo, tuáñra decór bútore tái no fariba. Nizor koum tuáñra hótom gorí faribo. Hétolla mor báiyain ókkol, honó kisimor raitor babote, hókkor babote, Ruáingar de asé, honó hamor mazé dókol no dibolla, taráre mana goró. Tuáñra ikká goró, zetódin tuáñra así, tuáñra añáre bisi hári ó, maille maro, añára híyanor mazé razi así, añárar raitor babote, tuáñra añára goríyum, tará goríyum buli hoiyóre, bisibálla age dui tin mottor rifuzi boinne de héndilla gorí bisibálla, tuáñra torika banai no diba. Ze Ruáingar nafak ókkol asó, onoráre hoiddí. Nafak alem ókkol, nafak zalem ókkol, nafak de asé, mastor ókkol, onorá beggúnore hoiddí. Nizor hók nize keéngorí loiba de yían. Fottí din nomás fori, dui rakát nomás fori fori ero, baade de asé Allattú mago. Allaye deháibo né. Estehara gorí só. Estehara hoó de yían ki ciz de yían, tuáñrattu no óibo kiyólla, añárar bútore háraf asé de, tolla estehara goríle ki no dekíba. Zodi mumin asó de bái, ókkol asó de híin ore, onorá yían hoó de, onorá estehara gorí só. Bangladecór hókumote tuáñrare honódin faida no goríbo. Age no gorí, age no goríbo. Hétolla añárar raitor babote, hókkor babote, ze honó ham, híinor mazé dókol no dibolla hoi diba. Añárare mok maribálla, tuáñra party loi, falana loi, dosara loi party banai, ín hoó de ín beggún de asé tuáñra duha de. Ín bilkúl no maniba ín. Híinor mazé sát no diba. Añárattu party asé de fura giyói. Party asé de beggún, Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, 50 group asé. Híinor mazé zibat mone hoó mazé ero, din Allah hókkolla ham goródde óile, Allah razi goríbolla zodi ham goródde óile, goró goi. Híinor mazé onorare añára support goríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.